Jean-François Lamour pour RSOPQ. Je m'apprête à recevoir Father Tom. Father Tom, qu'avez-vous à répondre aux personnes qui prétendent que vous avez une montre? Eh bien, je leur donne l'heure. Du Saint Rédempteur, je crois en lui, et comme lui, c'est moi, je crois en moi. Alléluia! Yo, Father Tom, padre de la Iglesia del Santo Redentoro, yo creo en lui, et como lui es mi, yo creo en moi. Alléluia! Alléluia! Mes frères, mes sœurs, comme vous avez pu le constater, j'ai décidé en mon âme et inconscience de faire traduire tous mes discours en espagnol afin d'être compris par le plus grand nombre d'Espagnols. Si. Fraternitos y fraternitas, yo he decidido en mi lado y en mi conciencia que todos mis sermones se deben traducir después de ser más comprendidos de todos. L'argent... Dineros... C'est mal. Es mal. Pourtant, c'est un mal nécessaire. Pues, es un mal necesario. Ça va, tu te casses pas pour la traduction, là. Ça va, no te casas para la traducción. Non, ça, tu me traduis pas, ça. Ça, no traducir. Chutas. Je disais donc... Yo disas donc, oh. Attends, ça, c'est pas l'espagnol, ça. Ah, si. Espagnol. Espagnol del sud. Espagnol del sud de Alemania. Je disais donc, mes frères et mes sœurs, vous pouvez me faire confiance. Je suis un honnête homme. Fraternitos y fraternitas, ese hombre es un cabrón de mierda. Attends, j'ai entendu mierda, là. Non, pas du tout. Mierda, en espagnol, ça veut dire confiance. Ah bon? Si, también. Podemos decir que este hombre es el diablo. Es una enorme montagne d'hypocrisie. Es una grosse merde avec deux grosses muchachas que tengo la vida. On peut savoir ce que tu traduis là? J'ai rien dit. Buenos días, me llamo Pedro. Y tú, ¿cómo te llamas? Mes frères, mes sœurs. Vu. Bon, les gars, occupez-vous de lui. Allez. Non. Voilà. Non, pas moi. Lui, pas du tout. Non. Mes frères, mes sœurs. Merci. Notre traducteur a dû s'absenter. Il vient d'apprendre la mort de Don Quichotte. Ils étaient très amis. Ils partageaient le même âne. Mes frères et mes sœurs, je n'ai pas besoin de... Mes frères et mes sœurs, je n'ai pas besoin de traducteur pour vous souhaiter de bonnes vacances. Et comme dit le dicton, vacances réussies, promesse de dons pour mouilles.